Bawi Khrih ah dawtmi nulepa, u le nau, zumtu vialte hna, Bawipa nih daihnak in pe cio ko hna seh. Thinlung, thlarau, taksa damnak in hrawmh cio ko hna seh. Pathian nih an kan pekmi a sunglawi tukmi ni le caan chungah hi bantukin RVA program khuakhan lairelnak thawngin keimah hna zong caan tawite Pathian bia chimphuang dingin caan ṭha ka hmuh tikah hin Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i ṭuanvo ngeitu Fara te cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh. Kan vawleipi kan zoh tikah tulio cu thawngpang a chia. Ramkhat le pakhat i dohnak, i kahnak ruangah minung tampi thihnak an tong, innlo tampi a rawk. Ei awk din awk ngei loin minung tampi an um hna. Cu lio caan ah vawleicung thil man zong tampi a kai i khuasak tuntuknak ah harsa ngai in a ummi zong tampi an um hna. Sihmanhseh Pathian nih nihin ni caan tiang an kan ven, khim tein tirawl in an kan cawm, innlo tangte ah an kan chiah rih. Pathian a dawtnak hi kan caah hin a ngan tuk hringhran ko timi te zong kha van chim ta ka duh. Atu hi a thiangmi zarh Holy Week a si bantuk tein kannih hna nih Pathian sinah caan kan pek caan a hlei in caan pek caan, thlacam caan, ulh caan a si. Santlai lomi sifak he nun i hrawmh in nunnak chang i cheu in i bawmhchanh caan a si bantuk tein a hlei tein Pathian sinah hin thlacam ṭi hna u sih law Pathian sinah hin caan la ṭi ko hna u sih timi kha van sawm chih zong kan duh hna. Tuzing kan Cathiang chungah kan hmuhmi he pehpar in thazaang la ṭi u sih ti ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha a zultu a simi Judah Iskariot timi nih a rawi i tlaih a tonnak kha tuzing Baibal sang ah kan hmuhmi kha a si. I kan Bawipa Jesuh Khrih a rawitu chungah hin kan zoh tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih khamhnak thawng a ṭha a chim i Pathian rian a ṭuan ah hin lenglei in ral tampi tukforhtu a ngei ko na tein lenglei ral le tukforhtu nih hin a tei lem lo. Sihmanhsehlaw chunglei ral kan timi hi ṭih a nung ngaingaimi si bantukin amah lila kan Bawipa Jesuh Khrih lila a zultu Judah Iskariot timi lila nih hin kan Bawipa Jesuh Khrih kha a lei a rawi tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha taksa sining in lungretheihnak le chungsifaknak tampi a intuar kha kan hmuhmi kha a si. Cu bantukin kannih cio hna zong kan nunnak lamthluan ah hin tukforhnak hi a phunphun kan ing lai. Hneksaknak, leinak, rawinak tampi kan nunnak lamthluan hi um ko lai. Cu chungah lenglei i leirawinak naksa in chunglei hi leirawinak hi a fak khunmi a si. Chungkhar khar ah siseh, pumpak kan nunnak ah siseh, hi bantuk kan ton tikah hin a biapi cemmi cu kanmah pumpak in phisin loin kanmah pumpak lawng in intuar loin kan Pathian sinah chim in kan Pathian he phisin ṭi inn ṭi kha kan Pathian nih an kan duhpiakmi kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong taksa sining in intuar awk a har ngai, phurh awk a har ngai, asinain taksa sining in cawlcangh loin kan Pathian khuakhan lairelmi tu kha zoh in tangdor tein a cung i a tlungmi thil paoh kha intuar khawhnak a ngei timi kha kan hmuhmi kha a si. I chunglei ral kan timi hi kan zoh tikah Khrihfabu tuanbia chungah kan hmuhmi cu ka Bawipa Jesuh Khrih nih khamhnak rian a ṭuan i a Khrihfabu a derh tikah lenglei in ral tampi Judah mi sin siseh ral tampi an ngei. An thah hna, an nawn hna, an tlaih hna, an hrem hna. Sihmanhsehlaw lenglei ral nih hin a tei kho lo i an hrem dohdoh hna, an thah dohdeuh hna, Khrihfa an karh deuhdeuh. Sihmanhsehlaw Satan zong cu ṭepṭip a thiam tuk ve i lenglei ral in ka tei ti lo ti kha a hngalh tikah cun chunglei ral in Khrihfabu chungin Martin Luther hmang in Khrihfabu chungah kuainak, buainak, Satan rianṭuannak a van luh tikah cun nihin ni caan ah Khrihfa aa timi hi bu tampi kan um i mi san zum lotu sin ah thlah si loin Khrihfabu chung lila ah hin pakhat le pakhat i rem lonak, pakhat le pakhat i dawt lonak, ertaunak hi a karhmi hi a si. Kan zoh tikah hin Khrihfabu tuanbia chungah kan hmuhmi cu lenglei ral nakin Khrih fabu chung chunglei ral hi ṭih a rak nung deuh timi kha kan hmuhmi khi si. Cu bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih zong a zultu lila a cabawi cungah rawl a dumṭimi lila a hrai ah a hnimṭimi lila nih a rawi tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih zong lungretheihnak in a khat ve ti kha kan hmuhmi kha a si. I Judah Iscariot nih hin zei ruang ah dah kan Bawipa Jesuh Khrih hi a rawi kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a tuahmi thil le a chimmi bia hi a lungtlin lo si loin taksa in chawva phaisa duhnak ruangah hin kan Bawipa Jesuh Khrih hi a rak lei i a rak rawimi si ti kha Cathiang ah kan hmuhmi ka si. Timote chungah kan hmuhmi cu phaisa duh tuknak hi sualnak vialte hrampi a si tiah a ti bantuk tein nifatin kan nunnak ah kan ralrin awk ah a biapi tukmi cu ningcang loin phaisa duh le ningcang loin chawva hmuh duhnak hi zumtu hna nih kan hrial awk hrimhrim a si ti kha fiang tein kan hmuhmi kha a si. Ningcang loin hmuh duhnak, ningcang loin ngeih duhnak nih hin thinlung a hmaanter lo i hmurka in a chuak bia zong a hmaanter lo i tuahṭuannak zong hi a hmaanter lo timi kha fiang tein kan hmuhmi khi a si. Cucaah dawtmi nulepa unau vialte hna, tuzing zing caan ah a hlei in kan thinlung chungah Pathian bia um seh ti kan duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih zong a leitu, a rawitu Judas Iscariot nih amah a zultu lila nih a van rawi tikah cun a phorh a har tukmi le a in awk a har tukmi khi a si. A ka rawitu ding a si lai ti zong a hngalh chung, a ka rawi te lai ti zong a hngalh chung ko natein taksa sining in taksa in hramhram ti lem loin a sining le a zeizong zate kha pa sin tu ah a chenh i intuar khawhnak thinlung ruahnak ngeih bantuk tein kannih cio hna zong kan cungah a tlungmi tukforhnak hniksaknak vialte hna hi kan Bawipa Jesuh Khrih he ingṭi in kan Bawipa Jesuh Khrih he phorṭi in tuarṭi in kan Bawipa Jesuh Khrih sin ah hin kan sining vialte hi a chim a phuang a phorṭimi si hram ko hna u si tiah tawi tein Pathian bia hrawm kan duhmi hna ka si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.